Guys, zaten dalam saga ante kisah blog ketalua ke ani phone ni sampai ke nang beka zaten ku beka subeka ke kampai kita tahu ke di por kau dong hang ke ang tap no kan dia hapai jang ke di por ne mami song sine ke ang tam song tini awon orang kisah share klainai ke ang কয়েকদিন blog klaijak ya balok tong hang ke tahu ti set na rokai malaka ke norok kaham kereng tong bai kenan kha khlayo ang bo kaham kereng no haipun ang time ro pasuk main bagise ang blog khlaijak ya hingke ang mami songbai kangkai tam ang tini sonam bidang abo norok pulan si paithak jara naiding ke soi manai narikra rok already khaipai jak amang rok sharnani kita ama norok hanai ke bobor thana nai ke norok ani o blog no pulan si paithak jara nai tong hangkai no soi manai Ang tini di poro hingke jingga mui songnai hingke ang jingga mui songnan bagi tam ready khlaikai ikon rok nuguni tongkhana ora pias rok risun rok moso hingke tei mosla rok jotono ang ready khlaipika hingke ang oro gas musunggi renai tabuk ke ani o gas hingke gas lighter nangi haike no rimana amno atka choli rong thango hor payang ni thango hingke amno ang joli suka ang ani o gas no ani o gas thapa no ta hingke ang oro ang je nangmani sang thogri rikha hingke ang oro ani mosla rok kisa mon bai hingke ang oro ani mui bahan khiklai ri rika yang satung mani bo marung suka hingke ani mosorok bati mor phranman no kisa tisari nani hinui hingke yang ani narikal rok bo ready khlaijak hingke ama songno awan khlai rok hinani hinui hingke borok bor thananai hingke borok bor thananai himale hingke guwahati o thanani hingke ayang monai song tongo ani amani bini marini bwsajak ayang hamjak thangjak hingke borok no charinani hinui ang oro awan ready khlai tongo hingke ani o tagari chikono hingke atani sudu ata hingke ani o tagari kotor hingke oro hingke ani moida ni simi hingke ang oro dui jat khlai ang amo awan sernai hingke ang nogan tio hapaika hingke bor bai soma jato hingke ang oro no achukgui share sinai hingke gas to hingke pura gas bo paithana hingke ani yakung bo rwani amoni bagui hingke ang oro no phaika hingke ang tabuk tamno share kraka sikang hingke atani no sheri nakraka hingke amoni pore ang obono hingke tabuk hingkai to atani sorry ataya wngko moidani wngko amo serbaika hingke iko duita jat wngki tongkha tabuk hingke bobo thok borok chawi naisitong hingkai tabuk hingke ang ani monaina bagui bono thaipung khagui rok hinani hinui thangmani hingke ama sawano hingke bo mui khol tongbola wngko dogan o phalnani chini bara ni dogan o phalnani hingke elengsa khorbo hingke ang bono tisai ri rikha bono kisa help khaika ta hingke bo abono ek mota o 10 taka khe phalnai hingke sena fruit rok hingke 20 taka khe phalo hingke tabuk khe ang thaipung khaknai chini or thaipung tongo hingke amo joto ni chai bwthai chikon no nai no tankha hingke saka o bo chikon tongo haibano ang tola o ni no tankha hingke iko ang pura bukulok kari paikha hingke monaini bagui hingke amo phung aiga khe rohojaknai hingke tini side o no ang bono ready khlai toni baikha hingke tabuk kote sanja jora ang chamung thungui tongkha hingke mai bo boksai ri rikha horni bagui hingke soita se baji tongkha hingke ba hingke ang tabuk kote mui songlia horni hingke diponi tongo hingkai obo hingkai nok tamo nugui tongkhana banta hingke obono ang mosting khlainani hingke oro towa boksai ri rikha hingke moso oro no ang yoknai hingke ani o moso bo muni thangbaika hingke mix wngki tongkha kwkhwrang bo tongkha kwchak bo tongkha hingke ang oro kwkhwrang simi no ri rinai hingke o kwchak rok wngka hingke riya thogyang thango mui songma jaga hingke thogo chakri rok songma jaga o rwjanai ta hingke ang o moso kwkhwrang no rwkha hingke ang oro karai kutongo haike no mufuni nahainai hingke ang bore mufuni baika hingke ang oro berma rwkha berma soitai rwkha hingke kisa berma nangsa khlai no ang denggi chanai hingke ang oro som bo rwkha moso bo rwkha hingke berma bo rwkha hingke ang abono tabuk dengsinai hingke ang oro amani bagui 2 chamus khokchoi narwknai bo banta chaya tamoni bagui chaya himlai bwsak samani rok bari o amole kubui no ang bo bari jago haipano ang khe thokjakmani bagui basia haike no chao hingke ama song hingke kisa boyes bo wngkha bwla khe borok khe basio hingke chai bo hai haipano chakha hingke tei bari o hinui chaya tongo hingke tabuk to ang mami rok songbaika hingke tv nainani hinui achukgui tongphio hingke tei tamo khainanai ang oro khwtwng bodol no naio ang ri swngmani wngskangko hingke norokno ang phunukjakliya ang ri swngmani pura busy ekdom busy wngsuka am bagui hingke camera rok bo khlainani saisung hingke ba stand rok bo hamya tongma khe tongo stand hingke ang khlaijakliya hingke ani iko rignai rok nugui tongkha na.
mugli khai sungmani hingke yang TV bo choli tongo darabahik bo nainai ang 7:30 ni tabuk to 7:30 baji tongo hingkai hingke tabuk khai to chwng horni maisa baise TV teisa serial nai tongjago kha hingke ama hingka achukgui TV naitutui hingke kuai bo tainai paikha hingke bo train o chanani hinui guwahati o thangfru train o chanai hingke ayang soki bo chanai hingke ani o khwtung bo duli paikha hingke oro hingke ang monai ni bagui phungai khaba monai ni bagui iko amon rok dai paikha hingke oro hingke thaipung taka hingke oro hingke mairum danai ang iko hingke o phungni mui songui paikha tini to brihaspatibar 11 tarik hingke thaipung niramis no songui rika iko monai no phung kaham jotono no ani viewers songno hingke ang tabuk ani manai no bono bini manui rok ang ready khali tonimani mane bini barao tlanjaknai hingke amoni ang boni dol no mane bini friend borok college box porimani bono rohona boni yago hingke ani hingke to baigini hingke bo bai hingke to borok college thangsa porinai tonga hingke boni yago rohonai hingke ang tabuk kheto tui thanai hingke ayang 10 ta baji tongkha bo 10 ta thana kok hingke ang khoi tapha song khoi mei bo ano nasing tongkhana hingke thanglai no tabuk kheto jora iko ani manai ni bini dol no iko manai ni bagui manui tonimani obno rihonai oro mairum tongo awang tongo hingke thaipung tongo hingke yang ama sung tongo hingke bini mare tongo hingke sati iko animo sati no tui thangsinai hingke bo iko brigada school gana no sokpaikha hingke ang yang kheto tui shortcut paikha hingke ang bono iko bag rohonani hinui tuimache bo twlanglia hini sawo hingke bo tui paijak ke oro no dai roka hingke tabuk khai to nogo thangsinai ang satung kha ma bono bini ja aro horai ke tabuk khai no thangai to aske satung kha yang ko bag long no ui tong khana hingke kobot plamo hingke abo kistet kisik tongo hingke amo lasi ja khana hingke ang kha butang disambut lang jang hingke bo emna nok ni bag tui paijak hingke aro bo dai tlang thangka hingke rotka hingke bo khanap khai ana ro phaiana sukrabar ka ana ro phaini tabo hingke tini horsa tongha hingke khanap borokni tini kaisa hingke khanap kaisa porikha tongha hingka bini bai bo aro ani naina aro thui phainai jatta thangkana tabuk no soikhai deusha mansre no bai tabuk khai no sok paikha hingke yang naidi borok bunene ayang phunbai kok sana hingke ani mother in law hingke kubuk khai bini mare ani nene klaio ani nene ta hingke borok oino jaga thanbai kok sajlai tongo guwahati thanbai borok hingke nog no phunu ano borok thangmano hingke lengkha tabuk maisa khana maisai nangsinai tabuk khai pura 10:30 baji phansa taphansa phungni mai mase kho hingke mai khurmani yagrok bo mai tongpaikha hingke ani mui phunuknai norok no ang tam songui chakha tini to brihaspatibar hingke niramis jaukha tini sini oro ani mui iko gangla bazar tongo hingke thaipung niramis hingke brihaspatibar o kwkha chai de manmaya saimai hai pono songui rika ang hingke iko teisa ama kuai tani tongjago kha tlangnani hinui hingke yang bini mare bo thangpaikha nogo manui rok no hanani hini daiti phainani hini thangpaikha boi nog hachal bwla hello guys hingke ang diporni mai rok to chalia tabuk naidi 2:30 baji tongo hingke ang terok tugui paipaikha hingke kisa bwkhara rok khagri na kha ama songno nairoknani bagui hingke bo bengjani thangka hingke boni bag rok tap packing khaika nog no ang tabuk thangai phunukna thangui tongo tam khaika awasi oro hingke ri tongkhana hingke mikthung rok kisa tongkhana hingke oro rok se phone rok aina bo talangna hinsido bag thangka bo thangkana hingke obo khe tamo abo khai juta talangna naikkhana sandal ta sandal salbo thangtui thangding tongkha 3:20 baji tongo hingke amani bini mare no nasingmani phaiyaku bo sokpaiyaku 3ta o sokpaidini samani bo sokpaiyaku himui tongkha lama o hingke yang ama hingke tui rok tukubaikha hingke aina nai tongo hingke yang
Ani sidurno amano rohona liquid jat blabo hingke fulani kisa subida ongjat hingke ama hingke to rating pai se bin marno call khlai sa tong hingke bosini oro hapalia tei kaisa nogo thangsinai borok aro no joma wngsinai hingke ambo ani amano amka amani mari tabo bo. Ama khai thangka bono nairiknani bagui pura hingke nog rok tala rwui akui hingke o twisa khai twi botol matikha amani hingke bo ano kabui mangsi rwthare kabui mangsi tongsiyo totai neng ta thangde hinui hingke bini chuchi songbai ano thangna naimahai wngjak tongkha tabo hingke ang thangna hinui tebo soi kabri tonigo bono. Ei khaidiba neng tongrok tiyakhai ang thangka ang rel kai thangha chuchi songbai. Twisa songnoro ama khai chinsa swkang phai achukgui tongpaikha gari o ikomo mura tola o no kaithanani hingke ang sao aro no joma wngui di ama songnao no joma wngui di hingke oro no gari kamajat ba oro no jotono joma wngbai dini ang bono samani hingke iko bo hingke boni yago twimajat bag hingke ikomo hingke ree rok tongo hingke tei kisa manui rok tongo hingke ang bag khaiklai nakha hingke oro mayung rok bo kisa tong bwla hingke amo hiliks suka hingke ama auto paigalak hinui ang no bag khaiklai naka hingke twisa hingke yago twimajat no twi nakha amani hingke chwng tabuk tei kaisa ama songnoro sogui sinai oro no chwng joma wngnai hingke norok uansugui tongkha tamo aswk ama hing tongkha hinui hingke tinjon ama wngui tongkha noro amano tongo hingke boni duijon mari tongo hingke ba ani amano wng thangbaikha. Bem thangnai no kongsa de ang sungui tongo video khai tongo. Koyang tongo ayang kudai yang kudai. Bem thangnai no karang tani vlog. Tabo khe bong ni gari sokbai baikha ama suk thangnani oro hingke tei khoroksa ama bono tlangnai ma songno hingke boni bwsajak mane mwnai ta bo ayango tongjak bwla hingke ambagui hingke bongni bara o no bok thangbai nai hingke kisa misa auto berai phaiyani hingke yang gari driver bo tongo hingke chwng paito nairigui no tonglaika hingke bok thangbai tongo. Chalo tata rde thangka chalo. Ang tabo khai nogo sokpaika ama sangno nairigui rohobaiui hingke nogo sokbai tirok tukukha twirok wak adar rekha amproi twi tukukha hingke amoporimo hingke satra rok soka sarini hingke ang onek din satra sokya baluk suka koyek mas onek chwng tongkha koyek mas no badi 4-5 mas rok kaui tongkha no ang satra sokya amano tongkha hingke bono sagui tongo hingke tini hingke boni rul no twi ang satra sokka koyek din ang boni rul no twima tongnai hingke tabuk khaito satra rok sobai akobaiui hingke tabuk khai no kantiyo achukgui tongkha hingke yango cha bo boksajak hingke cha nangnai hingke amoporimo mamui songnai tini hingke chwng nogo kwni ching sinai baba bai ang hingke bo khaito diwan thangjak ang khaito saichung ekdom location kwrwi suka kok rok sachung hingke ama bo thangpaikha hingke bo guwahati o thangpaikha borok khwnapungni 6 ta o sikanai hingke khwnapungni 6 ta o kakha hingke horni 10 ta 11 ta hai rok sogui nai hinui sayo hingke ambage borok tini sari gano mak oroni kutulgui thangka hingke khwnapungo aichuk bachak thangna himani obo kisa osombob wngui tongkha ambagui hingke lama hachulma thangnani kuno kisu dosa sota rok no lama hai rok hingke borok thangpaikha hingke tabukha cha kwchak nungrana. Ani sanja jorani cha kwchak hingke norok uansugui tongkha cha kwchak chingka hingke tangki kwchak ya kormo wnghinui hingke obono no ang cha hinui uansugui nungo ani bagui hingke ang obono weight loss khainani bagui se nungui tongo hingke ang norokno ekdin salsa oboni recipe phunuknai obo tamo hingke norokno ang phunuknai hingke norok nasingui tongdi hingke ang
tabuk to dipori horni mai rok sawi nungi paika hangkaba hingke tabuk koito kisa somoi manka hinui ani o ree singmani 2 din kawi tongkha jai khlaijakya hingke tabuk TV naitete kisa jai khlaiyani hinui tongkha hingke tipor rogo hingke askhe time kwring thango fungaikha khe nise tam jani kaam khlaijak time thangmasi sirikya hingke bo tabuk khlaisi mani hinui hingke norok ani video no jara kwtlangnai tongkha hingke subscribe khlaijak hingke kisa subscribe like comment and share khlai ready chajakha hingke ani video or sukjak no tongsinai jotono no hor kaham next vlog o malainai.